Peren Town CSOs aru Peren Village Council pra NH 129A bon kuri kena aya moi aji Deputy Chief Minister TR Zeliang logo NHIDCL officials mili kena spot verification kurise. NH 129A bon kuri dia tu Peren Town portion 2.8 kilometer stretch te NHIDCL pra rasta banabo thakia withdraw kuria nimite ase. Etia jani pa hisab te CSOs khan logote closed door meeting jai ase. National Highway 129A etu Nagaland aro Manipur connect kura etia bon kuri kena blockade, Peren Town Civil Society Organization aro Peren Town Village Council mili kena etu National Highway 29 Tupuki River border te July 31 pra block kuri kena aha tu etia 10 din hoise. Etu piche te aji Deputy Chief Minister TR Zeliang pra loi kena etu NHIDCL laga officials khan logote aji yate spot verification, especially yate town, Peren Town portion 2.8 kilometer stretch etu NHIDCL pra etu withdraw kuri dia nimite CSOs khan pra etu taikhan withdraw kura laga opor te etu thik nohoi koi kena taikhan July 31 pra block kuri kena aha tu etia aji tak loi jai ase. Moikhan jana nisna etu Chief Minister Neiphiu Rio pra mili kena etu TR Zeliang logote bi etu Union Minister Delhi te bi etu National Highways Nagaland te kiman banai ase etu laga opor te aro specially National Highway 129A Peren Town portion 2.8 kilometer etu withdraw kuri dia laga opor te concern uthai kena Delhi te wapas ahi kena etia moikhan jani paise ki Deputy Chief Minister TR Zeliang pra NHIDCL officials, etu Director Technical aro taikhan laga team Delhi pra bi kunba manu ahi kena more than 40 officials, NHIDCL laga officials khan logote ahi kena aji yate specially 2.8 kilometer portion te taikhan verification jabole ase. Etu opor te aji yate civil society organizations khan sob aji Peren Town sob ban kuri kena etia taikhan etu officials khan aha homoi taikhan etu silent placards demonstration bi taikhan dikhai kena etia jabole ase. Aro apni khan dikha nisna cameraman etia dikhai dibi, students khan hobi sob aji Peren Town dukan khan sob bon kuri kena etia Chief Minister, Deputy Chief Minister TR Zeliang aro NHIDCL officials khan logote taikhan ahibole laga etia moikhan rukhi ase. Etia moikhan jani pa tu etia etu DC office te Deputy Chief Minister aro NHIDCL khan etu meeting kuri kena yate Peren Town portion te, main town Peren Town te ahibole ase aro taikhan etu spot verification kura piche te, etia etu piche te moikhan etu media khan logote bi press briefing kuribole jabole ase. Moi iman nakobo, etu etia etu Peren Town stretch 2.8 kilometer kiman ase colony alag alag te etu National Highway 129A kuntu jaga te etu chole ase National Highway 129A tu tate etia manu khan sob colony colony ahi kena main rasta etu spot verification rasta verification kuribole jaga te placards dhuri kena etia likhi kena ase aro likha laga bi apni khan dikha nisna, "We demand immediate completion of NH 129A Peren Town portion" koi kena etia etu khan bi placards sob dhuri kena rasta 2.8 kilometer tu rasta etia taikhan etu silent placards demonstration tu jabole ase. Olop age te etia olop rukhi sabo. Etia taikhan etu Deputy Chief Minister aro NHIDCL officials khan taikhan ahi ase. Taikhan laga arrival rukhi kena taikhan etu spot verification jala bi amuan aro update kuribo. Etu piche te press briefing bi taikhan aji verification kuri kena ki laga solution ki laga kotha kobo etu amuan aro update kuri thakibo. Etia nimite etu silent procession aro etu spot verification la he amuan apni khan ke dikhai di ase. Aro etu piche te aro taikhan etu verification jala bi aro meeting updates minutes hoile bi taikhan etu press khan ke ki updates dibo etu amuan apni khan ke dikhai dibo. Etia nimite apni khan etia public khan, students khan sob ahi kena etu taikhan laga resentment NH 129A 2.8 kilometer Peren Town portion mojote NHIDCL pra taikhan etu withdraw kura opor te taikhan aji immediate completion etu joldi khotom kuribo lage koi kena itya etu taikhan laga placards te bi likhi kena etu officials NHIDCL khan aha homoi taikhan laga concern aro taikhan etu joldi khotom kuribo lage koi kena taikhan itya sob Peren Town stretch 2.8 kilometer tu eneka apni khan footage te dikha nisna eneka hi rukhi kena officials khan logote log pabole ase. Itya apni khan background te dikha nisna Chief Minister, Deputy Chief Minister TR Zeliang aro NHIDCL officials khan itya Peren Town te ahi punchi jise. Taikhan itya etu spot verification etu 2.8 kilometer stretch tu kinika ase etu taikhan etu spot verification kuribo nimite itya ahi punchi jaise. Apni khan itya screen te dikha nisna etu Deputy Chief Minister TR Zeliang pra lead kuri kena itya taikhan yate ahibole ase. Etu samoi apni khan itya background te bi dikha nisna Peren Town Civil Society Organizations khan etu taikhan officials aha time te silent placards demonstration bi dikhai kena itya apni khan jai ase. Visuals te apni khan itya dikha nisna taikhan itya spot verification nimite etu 2.8 kilometer stretch tu taikhan rasta tu sai kena jabole ase. To apni khan itya dikhi ase, NHIDCL etu Delhi pra bi officials khan ahi kena itya taikhan ahi punchi ase. Screen te apni khan itya dikhi ase. Moikhan itya hunia hisab te more than 40 NHIDCL officials khan itya TR Zeliang logo mili kena itya spot verification tu jai ase. Apni khan itya screen te sabo paribo. Moikhan itya update kuri thakibo. Etu ase taikhan itya spot verification nimite jai ase.